Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no kuv yuav thaij cov kho ntsis cov niam yam twg pob kws dib os, zaub tej rau nej saib ne. Cov no yog kuv niam thiab kuv txiv ob tug nkawd puas pem tsev tuaj rau peb os. Peb nyob puag nram Vij Iaj nawb. Tau ob thoob tsiab ntawd thiab. Cov pob kws no muaj ob hom pob kws, ib hom ces peb cov pob kws Hmoob, pob kws Nplog. Ho cov no ces cov pob kws Thaib me me es uas hnub ib kuv tau thaij kuv wb ob niam tub noj rau nej saib ntawd na. Thiab ib co qhiav thiab kua txob thiab taub kuam su thiab. Cov ntawm no yog zaub suab thiab ob lub dib no, ob peb lub dib tiam sis peb noj lawm. Dib no me me ais, dib tuag tsuag tag lawm es dib me me ais xwb. Cov qhiav cov kua txob no mas ntxim qab tshaj plaws na. Cov qhiav no ces muaj ib co nplooj thiab kuv tus txiv twb coj mus kib xyaw qais tim no lawm. Me ntsis no ces kuv hau tau pob kws ces kuv mam thaij rau nej saib nrog peb noj ne. Tim no ces peb twb ua tau ib tsum mov tim no lawm. Ne, kuv niam lawv niam thiab txiv lawv kwm ntseg thiab lawv twb ntheej tau siav ne. Dib tim no peb yuav phua noj kaus noj tam sim no. Cov no ces ib co nqaij qaib, lawv tu qaib thiab lawv ua ntseg. Lawv twb ua tau siav siav lawv mam kwv tuaj na, cov qaib no na, tus qaib no na. Ces ob tug pam caug no rau kuv ob tug me nyuam ab. Ntxim qab kawg, qaib pem toj siab na. Cov tim no ces phaj tim no ces qai kib xyaw cov nplooj qhiav kuv hais nej ne, ntxim qab kawg. Es nrog peb noj tshais os. Ntev tsis tau noj tej yam twg pem tsev no ne. Ntxim qab tshaj. Los peb noj tshais cov phooj ywg.